Maibé kritériu ne'ebé ke ami bele fó sai katak sira ne'ebé loron-loron hala'o knaar. Tantu la'ós sira ne'ebé hala'o nia knaar, por ezemplu, fó informasaun ou disemina informasaun semana ida dala ida, ou às vezes lakon tiha mak moris fali, portantu, sira-ne'e la tama iha kritériu. I formatu ne'ebé governu sei fó apoiu ne'e maka sei proporsionalidade. Katak, se sira ne'ebé boot, apoiu sei hetan boot. Sira ne'ebé ke sira-nia servisu, ou sira-nia, bele dehan katak sira-nia viewers ka, sira-nia ouvintes, telespetadores ka, ou leitores ne'ebé natoon, hetan tuir sira-nia rezultadu ou feedback husi sira-nia servisu. Portantu, ne'e ami uza kestaun ou klasifikasaun proporsionalidade. Portantu, la'ós hanesan. Maibé ita haree husi ida-idak nia rezultadu servisu ne'ebé loron-loron hala'o servisu. Portantu, maibé ida-ne'e sei diskute hamutuk ho, i segundu maka molok atu fó apoiu ne'e maka ami, hanesan ohin ha'u hatete, ami sei konvida média na'in sira mai atu ko'alia, diskute, depois sira sei hato'o sira-nia planu, planu asaun, saida mak sira atu halo ba iha tinan ida nia laran ho apoiu governu nian ne'e. I com certeza, governu mós iha mensajen atu hatete ba média na'in sira katak, primeiru atu fó prioridade ba formasaun. Formasaun ba jornalista iha média ida-ne'e nian, liuliu ba iha formasaun ho karáter investigativu. Segundu, atu bele mós hasa'e, fó atensaun ba iha bem-estar jornalista sira-nian. Tantu ne'e hanesan mensajen. Agora desizaun ikus ne'e, ne'e iha média na'in sira-nia liman. Tantu governu sei la intervein sira-nia polítika ne'ebé sira iha, polítika editoriál, polítika jestaun ne'ebé sira iha, maibé governu só fó hanesan hanoin, mensajen katak ho apoiu sira-ne'e, sei bele fó atensaun ba formasaun jornalista sira-nian iha média ne'e nia laran, liuliu ho formatu ou ho karáter investigativu, no mós sei bele fó atensaun mós ba iha sira-nia bem-estar.